Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi oh. Oga Sabinus, oh, Oga Sabinus, oh. Ah ah. Madam Sharp Sharp. Sharpie oh. Madam Sharpie. Eh, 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 abeg, abeg, abeg. Wetin happen? Madam Sharpie oh. What's happening? Sabinus, wetin happen? Na Sabinus dey talk to you. Wetin happen? You come pay the money wey you dey owe me. This kind Monday morning, you no fit even give me homely welcome. Na this kind thing wey you wan use start the Monday. Why you dey do like this now? Sabinus, I take God name beg you. Na Monday morning be this. Carry your bad luck go on that place. Eh? Me bad luck? Yes. A whole investor. No dey look the way e dey now. Look at the future. Things go turn around in a way wey you no go expect. Mark my words. Ah ah! Look for this thing wey dey happen. You see that bill wey I dey owe you, that money wey I dey owe you before? I wan pay you am. I get plan wey be say we go use. Eh? I go pay you everything. Ah, Madam Sharp Sharp. Ah! My better customer. No, I no even know say you still dey here. Madam, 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 with all due respect, I was here. What's the meaning of this? Eh, Sabinus, Sabinus, I use God name beg you, abeg, carry your bad luck dey go now. Eh? Abeg. Abeg, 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 Madam Sharp, make I reach bank, make I collect better money, make I come finish this your food. Ah, I dey wait for you. I dey come. Go, go. No, so free go kill you. This your eye. Pay your debt. Pay your money. Madam, leave the way I dey shout na blood. Eh, madam, madam. See, madam, e get one idea wey I carry come. This idea na between me and you. If we go fit work am, eh? You see all those my old money wey I dey owe you, I pay you off. Dem dey call this idea tactics. Yes. The only thing wey you go do now na to work with me. E get one girl wey I wan come carry come this place. The girl dey come, eh? Na online dating o, I never see am before. So I wan carry am come this place. As she come, first of all, you go first give me rice make I dey chop before she come. So once she come, you go give her food too. So before I go chop finish, I go come tell you say I wan go piss. Na run I wan run. You go know what's up. So you no go disturb me. Allow me to go piss. I no go come back. You go carry that my old money wey I dey owe you, plus this one wey I don chop, add am together, hold the girl, yeah, tell her say na she dey owe you. Eh, Sabinus. Madam, how you see that thing? I no too buy the idea o, because if the girl no pay, I go hold you o. Madam, na tactics. E dey work o. Tactics. My father, my grandfather, my ancestors, they don dey use am. It's called tactics. Sabinus, I hope say when the girl no come pay, I go hold you, you go pay. You gree? Simple. You gree? God go, madam, you go bear me witness. Okay. Anything wey make she no pay, hold me, I pay you everything today. No wahala. I no dey bring idea wey no dey work. No problem. Ah, no be here. What is Sabinus for? Sabinus sabi. Madam, give me rice. You be mumu. But if the girl no pay, I go hold you o. I said the girl no fit pay, hold me here. Okay. Ah, na lekwa o. Wetin you want? Jollof rice, ba? Jollof na. I take away. Take away, take away. Normal, your usual. Hey, ah, wow. Sabinus. All these girls, all these girls for Lagos, they don't know say e get who smart pass them. Oh! Oh, yeah, oh, chop. Today own hot o. Choi. My sister, na the way o, no be say, you understand? If we no do like this, all these girls go chop us finish. Me wey hungry wan kill, who wan date me? Madam Sabi o. Eh, sabi, sabi. Food is ready here. See am. Make I call her sef, make I know where she dey. Oga Sabinus, Oga Sabinus, oh, e too sabi. And I just have blessed today, customer no too come o. You don see am now. Na your bad luck o. Every day you come be bad luck. And the thing dey ring, e dey ring. Hello, babe. Hello. E be like say network bad for you. Hello, babe. Where are you? I'm here. Na she o, I no even know. Ah, you don even reach here since you no talk. Madam, ah, you no even tell me say na me she come find. How you dey now? Ah, babe, you came early o. Good afternoon. How's the family? No worry, e don cast. The matter don cast already. So as you see me like this, you wan use me collect loan for here. You get luck say I never chop. If not, dem for hear our story for this Lagos. Oh, you never chop? Madam, you never chop o. You be mumu. Madam, as you sound like this, hold am o, collect your money. No worry yourself. Nonsense. See as you dey now. Wan use me shine for this Lagos. Me and my eye tear reach back. Sorry, sorry. Abeg, collect your money o. Sabinus o. But I never chop much o. Sabinus! It is spoiled. It did not work. Hey, e no work. Hey. My money, Sabinus, eh. You go just understand. Okay. I don na half I chop. Sabinus, Sabinus, Madam. If you try me, eh? Madam, please look into my eyes, please. Into your eyes.